Bapa kami yang bertakhta di Kerajaan Surga, terima kasih atas berkat-Mu di sepanjang hidup kami, ya Bapa. Bapa, saat ini kami mau membaca firman-Mu. Biarlah firman-Mu yang senantiasa menerangi hidup kami, dan tuntunlah kami bisa hidup sesuai dengan firman-Mu saja, ya Bapa. Melalui Anak-Mu, Yesus Kristus, kami datang berdoa. Berkati kami, ya Bapa. Amin. Banci bandu taneh si mehumur. Ikutkenlah alu tutus kerina undang-undang si kubereken sendah man bandu, gelah banci kam nggeluh dingen ertambah-tambah beliganndu, janah ngiani negeri si ipadanken Tuhan man nini-ninindu. Inget uga Tuhan Dibatandu mabai kam i bas perdalanen si nggedang mentasi gurun pasir 40 tahun dekahna. I je iberekenNa melala kiniseran guna nguji kam, gelah ietehNa ukurndu, ntah iuekenndu perentahNa ntah lang. IpelepasNa kam kelihen, e maka iberekenNa manna man panganndu, pangan si langa pernah ipanndu tah ipan nini-ninindu. IlakokenNa e guna ngajar kam maka labo pangan ngenca si pegeluhken manusia, tapi manusia nggeluh erdandanken kasa kai si ikataken Tuhan. Kidekah 40 tahun e, uisndu pe la merigat ras nahendu pe la besar. Ingetlah maka Tuhan Dibatandu ngajarken ras ngukum kam bali ras sekalak bapa ngajarken anak-anakna. E maka nggeluhlah rikutken kai si enggo iperentahken Tuhan man bandu. Nggeluhlah rikutken undang-undangNa, janah mbiar man baNa. Tuhan Dibatandu maba kam ku taneh si mehumur, i ja melala ulu lau, lau, ras sumbul si erburak launa, i bas baluren ras uruk-uruk. Taneh si mereken ulih gandum, jelai, buah anggur, buah ara, buah ndalima, saitun, ras tengguli. I jah la banci kam kelihen, la banci kam kurang kai pe. Batu-batuna isin biji besi, i bas uruk-urukna banci ibuatndu tembaga. Idatndu kai atendu ipanndu. Erkiteken si e, ngataken bujur me kam man Tuhan Dibatandu kerna taneh si mehumur si iberekenNa man bandu. Pertenget gelah ula ngelupaken Tuhan. Jaga maka ula ilupakenndu Tuhan Dibatandu. Ula silahken sada pe undang-undangNa si kubereken man bandu wari enda. Adi enggo idatndu kerina kai atendu si ipanndu, janah enggo ipajekkenndu rumah si mejile man inganndu, bage pe enggo ertambah-tambah lembu ras biri-birindu, emas ras pirakndu, ras kerina erta-ertandu si deban. Jaga maka ula meganjang ukurndu, jenari ilupakenndu Tuhan Dibatandu, si enggo mulahi kam i Mesir nari, sanga kam jadi budak marenda. IbabaNa kam mentasi gurun pasir si mbelang, si dem kebiaren, i jah melala nipe si erbisa, ras kacip gelang, i bas taneh kerah si la lit lau e, ibahanNa lau erburak i bas batu nari man bandu. I bas gurun pasir e iberekenNa manna man panganndu, e me pangan si langa pernah ipan nini-ninindu pe. IberekenNa kiniseran lako nguji kam, gelah dungna banci ipasu-pasuNa kam alu kai-kai si mehuli. Erkiteken si e, ndigan pe ula kam rukur maka kinibayakenndu e, e me erkiteken kuasa ras gegehndu jine. Ingetlah maka Tuhan Dibatandu nge si mereken gegeh man bandu erbahanca kam bayak. Si enda ibahanNa, sabap seh wari enda Ia tetap setia nandangi perpadanen si ibahanNa man nini-ninindu. Ula kam lupa man Tuhan Dibatandu, ula kam nilah jenari ersembah, janah jadi suruh-suruhen dibata-dibata si deban. Adi bage kupersingeti kam genduari, maka pasti kam ikernepkenNa. Adi la kam ngikutken Tuhan, la banci lang ikernepkenNa kam, bali ras bangsa-bangsa si nandangi ikernepkenNa i lebe-lebendu. Terima kasih, Bapa di sorga, atas firman-Mu. Berkati kami senantiasa ya, Bapa. Amin.